Rabbil Alemîn bêştê me mineta li bisilmana kirê ku me pêxember bo ferê kirê silavat xwe di ser bin. Leqed mennallahu alel mu'minîn îz be'ethe rasûlen min enfusihim yetlû aleyhim ve îz be'ethe îleyhim rasûlen min enfusihim yetlû aleyhim ayatî ve yuzekkîhim ve yuellimuhumul kitabe vel hikme ve în kânû min qeblu lefî dalalin mubîn. Mineteka mezin e. Ji her Rabbil Alemîn di Qur'anê de dibêjîtin ev vê minetê keyfê pê bibin. Qul bi fadlillahi ve bi rahmetihi fe bi zalike felyefrahu huve xeyrun mimma yecme'un Suret Yunus. İbn Ebbas tefsîrê Qur'anê ye ku Imamê Pêxemberê sallallahu aleyhi ve sellem bête bi fadlillah yanî bil Îslam bi fadlillah ve rahmetihi bi Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Erdekê dî bête bil ilm Qur'an û Îslam ve bi rahmetî bête pêxember e. Yanî bi keyfê pêxemberî bibin sallallahu aleyhi ve sellem. Yanî emrekî xwedayî ye Ku em keyfê roja daybûna pêxemberî beyn silavet Xwedê li ser bin. Boçî em digerîn çimkî emrê Xwedê ye ya dî û emrê pêxemberî ye jî silavet Xwedê ser bin. Wextê pêxember pisyar jî hate kirin gotî ya Resûlullah tu boçî duşemiyê li pêşemî îb rojê gotî zalike yewmun ulidtu fîhî ez wê rojê bûy. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem demê bûy demê bûy Beşeriyet hemî keyfxweş bû bona wî. Heta mamê wî Ebû Leheb, eva eva em berdewam bêjin tebbet yeda Ebî Lehebî we teb, mamê pêxember ya silawet xwe di ser bin, cariyek xizmetkarek hebû navê wê Thuweybe bû. Wextê cewab gihandê gotê welata birazayekî hêşta navê wî nekiribû Mihemed. Gotê madem wasa bit ya Thuweybe min tu azad kirî. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bête hemî duşembiya Ebû Leheb ezab ser rad bît û hinde çipket ave çine ser devê çînkî keyf xweşiya xwe derbirî bû bona Pêxemberê sallallahu aleyhi ve sellem. Ev axifne bila sehkena Sehîh Buxarî ya vê behsê dikin. Eger em sehkêne ka belge hene belê belgeyê te yeke bi te vekem Quranê û hedîsa û axifnê di zorbey ulema mezhebê Şafiî ku em Kurdistan xelkê Kurdistanê Şafiî ne zorbey ulemayê Şafiîya dibêne belê Belgehê tey ku delîlê mezin jî tîne û kitêbê ser çêkirî, heger bo hinde kitêba mecal hebe hinde kitêba bêje se mezhebê Şafiî, se mezhebê Malikî, se mezhebê Henefî, se mezhebê Hembelî. İbn Teymiye caiz ket evet evet ku bêjnê xub selefiyetê tîne derê bêjnê wala caiz nîne. İbn Teymiye êk ji axfina xwe de di kitaba xwe de İqtida Sırat-ı Mustaqim Muxalifet Ashab-ı Cehîm bêtê hindek xelk il kom bibin Bo gêrana ahenga weqet yuthabûne eleyha de nassa axifna wî bixînîn ka Ibn Teymiye çi dibêjîtin axifna xwe de sehkerê çi dibêjîtin. Qale Ibn Teymiye et-ta'zîmu li mewlîdihi صلاة خدي سربا التعظيم فتعظيم المولد واتخاذه موسم قد يفعله بعض الناس ويكون له فيه أجر عظيم لحسن قصده وتعظيمه لرسول الله صلى الله عليه وسلم. يعني أجرك مازن ده هبي چنكي پیغمبري مازن كان أبا ابن الجوزي حنبلية أبي كرد ملك المظافر ملك أربيلي بريها 100 سالة أو اختي مولد النبوي در إخستي أو إيكش طلبية محبيت ابن تيمية بهرچند ملكي كرد أربيلي حكم تير ورحمة خد لبد بريها 100 سالة كنت بجنوية در إخستي مولد النبوي عندك بين الشيعة در إخستي بس شيعة نه فاطمية نه در إخستي بلكي ملك المظافر الأربيلي أبي خلك أربيلي أوي أبي در إخستي بلكي أنا ما زورتي زوربي علماء جائز كان أبي صحيح بخاري شرح كري فتح الباري شرح ابن حجر العسقلان كنت بني أمير المؤمنين باشاي أمير بصرمانة حديث ده أو صحيح البخاري جائز كت حتى عندك أبي خب سلفية تدينا دار مصري رابن صحيح البخاري أو فتح الباري ده صوج كنت بوج شنو خضانة جائز كت مولد النبوي أبي صحيح مسلم کو پشت قرآن بین صحیح بخاری و مسلم کو چه حدیث زور و حدیث اغلبت درستن و چه که محسد دادن زوربه علماء بجن امام نووی خدان صحیح المسلم جائز کت امام نووی جائز کت و کتاب جی سرهنده چه کتن امام سیوطی کتابه که چه کس مولد نبوی امام سیدای ابو علی القاری سيدة ابن إمام يحيى شرف الدين النووي أو جائز كان مذهب إمام مالك جل علماء جائز كان أبد بين جائز نينا طائفة كالزورة كيمش مذهب حنبلي أبد نكهات سردم نكه وكنجي جائز نكريا كنجي. Teqrîben piştî Wehabî hatine ser hukmî û Al Siûd, Siûdiyê, berî 150 sala ev sohbeta derketî. Neke xwe li Mekkehê ê miqadiyeke Şafiî el Qadî Hakimê li Mekkehê bû ev e Ibn Battuta di kitaba xwe de dibêjîtin bête ewî roja dayîbûna Pêxemberê sallallahu aleyhi ve sellem dergehê di Mekkehê vedikir wesa zat tîna di herema Mekkehê ve û cilik tînan xelkê dike nebe xwe feqîr û hejar tane wêrê xwarin dixwar isbu'ekê kamil. Isbu'ekî kamil. Şik tê de nîne ew belge dibêjin dênê ela esas pêxemberî nekiriye selawat xwe di ser bin û bes em bînin pêxemberê sahîh. Sehabiya jî nekiriye ku çinkî bîd'a ye. Em di hinek tişta bêjîn sehabiya nekiriye tu wextê Ebû Bekir Xwedê jê razî bît. Ebû Bekir Quran kom kiribû seyek wextê pêxemberî nehaba dikirin. Ev Quran ev ev Quran ev xwe heke bêjin ku bêjin bîd'a vî şêwey û navê bîta meshef Ebû Bekir ya çêkir û hemiya kom kiriye serekî. Umerê kurê Xetabî bisilmaniyê di kom kiye serêk, yanî du salê xîlafeta Ebû Bekirî, bisilmanan nivêj terawîh bi cemaet nekirin. Umerê kurê Xetabî hat hemî kom kirine serêk û bi terawîh kirin. Uthmanê kurê Efanî di xîlaf deh salê di xîlafeta Ebû Umerê kurê Xetabî Xwedê jê razî bitin, êk bang heye. Uthman hatî kire du bang. Pane di mefhûmê we ev e jî bîd'a ye Uthmanî we kir. Û Uthmanî jî kire êk meshef hemî cem kirin û balave kir ser alemê îslamê. Elî kure Xetabî xud Elî Elî bin Ebî Talib rehmeta Xwedê lê bîtin zavayê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem ev Qur'ane tenqîd kir yanî ev zemme û ev kesre û ev tehrîke ne wextê Pêxemberî hebe sallallahu aleyhi ve sellem ne wextê Ebû Bekirî ne wextê Umerî ne wextê Uthmanî Elî bin Ebî Talib. Pane ev jî bîd'a ye. Po çawa vê dikin? Herema mizgefte ma piçekî ya kûr nîne îmam çi de tê de. Xitê Umerê kurê Ebdulezîz ya dervek heve bîd'a. Nukel Siûdiyê ma bi şeva 27 dua dua naxînin ya xitmil Quran. Mestirîn bîd'a ev e diyala pêxemberî nekirî Umer jî nekirî. Wextê Umerî kom kirin dua xitmil Quran nebû. Bes bo çi ev dikin? Bijîn ela esas mesleheta bisilmana tê de. Erê ma mesleheta bisilmana tê de nîne. Wextê roja dayîbûna pê ne wê rojê em wê em wê heyvê heymiyê dikeyne. Keyfxweşî, exlaqê Pêxemberê sallallahu aleyhi ve sellem em belav dikeyn. Sîreta wî, ka Pêxemberê çawa bû ku ev rike em mihtacê rehm û dilovanê û pêkve jiyanê ne. Pêxember li Mekehê, li Medînê hemî hecê dikir, hemî ji guhdarê tu wî bûn. Ev e, ew ê bêjin ku la bi xwe hindek îstîşhadê bi hindek belgename û di Quranê û hedîsê de dikin, em bêjinê hewe îstîşhad û belgename û delîlê te wene fîhî nazar. Baş e. Heger bîd'e bît pisyarek ji bo. Heger bîd'e bît ra gêrana ahenga Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem. Nefse we evê dibêjinê bîd'e ye salekê li Siûdiyê nûke bûna Mihemed bin Ebdulwehab evê bi wehabiyet înay îhtîfalê dikin roja daybûna wî. Herê kîj fertir e? Bûna Mihemed bin Ebdullah bin Ebdulmuttalib fertir e an Mihemed bin Ebdulwehab? Heyvê salê carekê îsbu'ekê îhtîfalê dikin îhtîfalê dikin. Roja Yewm el Wetenî Siûdî ku Siûdiye bûye dewlet. Êgavê jî îhtîfaleka dijî ya înay roja mirina mirina Ebdulezîz bin Baz ku rehmeta Xwedê lê bît muftiyê Siûdiyê bû berî çend salan. Giring ev e ewelen tişt mirov hindek hizra li dev xwe peyda kir. Viyana xwe, hejêkêna xwe bo Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem mikomtê lê kir. Exlaqê Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem dev xwe peyda ket û bo xelkekî jî bêjit. Her wisa ragihandin û îlam behsê mezinatiya vê pêxemberî kin, rehm û dilovaniya wî, exlaqê wî, sîreta wî. Panê Rebbil Alemîn gelek medhê wî dikirî, em jî medhê wî bikin. Her wisa tebîrê ji keyfê bikin, em em ahengê wî bigêrîn, tiştê şirîn rast. Heger Ebû Leheb kafir bîtin, ev tişte dikirin, fekeyfe em nehnu em misilman. Yanî mirov tiştêt madî û yêt manewî vê biketin, can ragihandinê di îlamê de behsê exlaq û rewştê wî bikin, şirînekê belav bikin, aîle xwe kom kêne serek, birîne pêxember gel eyalê xwe yê hosa bû selawat xwe li ser bin. Gel xelkê hosa bû, gel fela gelek bi rehm bû, gel ciya gelek bi xizmaniya gel fela kirî, gel ciya kirî, em jî di wasa bîn, tekfîra we nekeyn. Yanî mewqifê me di roja dayikbûna pêxemberê sallallahu aleyhi ve sellem va nuqta em bikin. Êk. Em xwe çêkin, xwe îslah bikin û dirist bikin, çimku Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem daxwaza hindê kirî. Ya duyê em exlaqê Pêxemberî belav bikin, çimku minneta Xwedê ye û keyfê. Ya sêyê, Qul bi fadlillahi ve bi rehmetî febidhalike felyefrehu, em keyfê û ferhê bikin roja dayîbûna Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bi hemî corê keyfê, belavkirina şîrîniyê an jî derbirîna girnêjîna seroçava her wisa em vî miletî viyana xwe bo hêz û bêxîn çimku Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bêjîtin. Gotê me kê tu gelekî şêrîn î li ber dilê min û gote Medînê jî her wesa Allahumma hebbib ileyye el-medînete we ehla vî miletî xwe hej vî miletî bikên hej xelkê vê miletî bikên çimkî pêxemberî daxwaza hindê ya ji me kirî. Peyva min eve ye evê evê bêne xelkî bîd'eya û neken em bêjnê rehmê bi xelkî de ben pêle xelk bila derbirînê ji keyfê xwe bikin. Rêzgirtinê bo vî adetî bikin vî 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 de bo nêrêtî ev ev he sedsal e qewmê me diketin. Rêzgirtinê bo vî qewmê vî qerar vî miletî bikin ku kiriye roja roja pêşeyî û heflê û pişû û ya etle jî. Rêzgirtinê xelkî bikin xelkê jî dê rêzê li reyû heketin bes neçin bêjine xelkî bîd'eya û kulu bîd'etin û kulu dalaleti finnar. Eve ne eve vî eve ne eve ne exlaqê kurdewarî ye. Kurdewar hemû gava dayme pêk ve dijînin. Kurdewar hemû gava rihm û dilovana gelek hey. Îhtirama rêzgirtina ê ku dike em rêzê li hewe digirîn hîn jî rêzê li xelkê.